Lenki Soninko o da meɲi Dambe FM ya. Xarancuge ke a da ɲi o da ko live nu kamma, o ma bane wutu Adama Ɲaxate kamma. Xarancuge bane te, xarancugu ku i gabu ɲaani. Lenki xarancuge ŋa a kata o axi o kapalema o ga tini Adama Ɲaxate kuyinera. Du kuyi hadamarenme, du kuyi serenŋa a ɲimme toxo siganŋa. Daru ga dumbo a ga xaco Adama Ɲaxate. Dunati hammindo hajuntayi waxendo turu ɲanayi. Adama kuru nan terenke gundondo bangaye. Kiyen ga tewo daqqu nga da raga. A taxu yitti tin xoore ŋure. Sara xasen dangi jiran xolli hakka jiɲada kenda neman posenne. A ken Hadama Ɲaxate giri a ti janka tunŋa nta lenciretu, a nta dambetu, a na duwarenme ɲatu a do barkintarenme. I ke Hadama Ɲaxate fanxe dambendo namendo xille, nanti sumpundo xanaxun na ɲa bane. Saxanduwa ŋa dan batte wuron taxandi sikkandi. Haban barke ŋa dan batte ŋa kiyen taxandi fillandi naxani. Hadamarenme ŋa na simme nanti tonŋun kamma. Maxa seren ciginte ŋari na nexayi gundondo bangaye. Tinko a ga ni kebe, an na to a ga ni kebe. A di noxon xurandi katta duna dunkonu. Yogunu da sondon buraxun do gommin buraxun ŋuri kattayi. Duwando barke saxan kayinde ŋari kotanbe. Yaxanjin xarama sinxe. Ko xa ɲa ke yaxanji kawandana. Sere surun do sara surun barke. Duwarenme ŋa tampini yaguntanda. Daru ga xoto duna su ti Adama. Lenki ga liŋo duna su ti Adama. Janka liŋoye ndo xaxacoye i ya dome. Daru kiye ɲa xaw. Lenki kiye ɲa Adama Ɲaxate. Lemnu ŋa sonxono yaxaran xoru lasame. Yigu xoru ngodo sondon juxu maxa. Tonŋunten bange kammundo ɲiɲe naxa. Wurondo kiyen naxa a su di i kitten bifi raxe. Yaxanji ŋa xarana xara yigu xorun cinkunŋure i ga mi sago kita gunne. Janka tunŋa nta dambetu a nta nametu. Duwarenmen do barkitarenme tunŋa na ken banatu. A hinne yaxarun ŋa nanti o ni sorogo hinna wuma. Sembera loxo sembentiya. Mais sondomun ŋa na yome i nda xoro fampe katta gida ɲaxare. Gida ɲaxarin bane a gi maxa gunne a ɲi nda saxa sere bambado. Janka yaxare su ga duna daronden po senne ŋa da. Adama Ɲaxate fanxe duna su di yaxun boxo kattey. Raqqun kawa kattey ko xani kelle ɲugo hakka. A ti duwando barke haban duwando saxan duwa a do haban barke ŋi haten batte. Xa maxa ɲa seren da xonne Alla ga ma xonnaxu taxay. Alla yimbi kumunte geji naxane kammen nta karni jin nta karni. Laxan panken nta karni suwa nta kumu duwa yimbe ke na baga baga. Ken palle yimbe ken da feɲaxen ŋa santi an da xenan kamma. An paten ŋa buyini an na xurume xo yimbin xore. Hadama Ɲaxate daga kane tonŋu ŋa nda. Daga kane sikkanu ŋa n palle dan kane. Mais xonne ŋa na giri a wa tampini. Xanuye n giri kammun kama ɲani. Na ɲanka sondon kaccun pilli naxa. Ndan xanu ti hinna wundo xanuyen kamma. Tonŋu ŋa wurunu an nene nan condome naxa. Toxore ɲaxanji ŋa na bugu xonnaxu heti. Nga mundi ɲonki noxo i na ŋara an nan bire. Lemine ŋi waxatin sennen ŋa xa maxa waxatin xotondi. Xa da dagon boya kane an dangi an tere. Yugundo yaxarun kulumu katanŋa sikkanun kori gilli. Muruxunton do finkinton ŋa i lasame koni Adama Ɲaxate. Sancanŋon pogu. Wuru killun pogu Adama Ɲaxate doromu ŋa norne kiyen do bangaye. Mande ken cababu tonŋun bere ɲa n bange. An nan kitten kini ŋa, ndin kitten kini ŋa, ma kalle kota. Ngantin palle hayni hadamare ndigame. Biccati seran cefe. Soyi kanba xulle ɲogo wa katta ŋa, ken ni xonnaxu ɲa ni. Yaxe ɲogo wa xarana xarana, yaxanjin ŋa toxe ɲaana sondome katta ŋa. Yaxe ɲogo wa wunu, a wuti hinna wun kamma. Haban barke, o haba Ayse Bakari, yelli Alla ga nan dalla ndo kane. An go gesuno, o ga nta finkini hara abada. Xarancuge katta Adama Ɲaxate, duna dunkonu. O sun fanpe katta Adama tonŋun do xuran kamma. Maxa fanpe katta bitanbinne xonnaxu ŋa sondome katta yi. Sondome ŋa ni bakka sella nan koy duna su ya. Ŋen xallen bangandi na koy ŋa xuran xuran noxo.